Hayi kumelanga uba uphoza uyathetha xa uvidiyo ngapha inkinga le mele ndivele futhi ndonje ndakhangela mna ndivele kubonakala like ingandibhalele ndonje ndakhangela mna ndithenga ndikhangele afuna wena Jona kaloku umsebenzi uni kodwa mna kaloku ndizophatha umsebenzi hayi no ndizophatha ndiphethe abalamba abantu bahluthwe nini hayi kaloku ulamba kuthi baqale lenze lento ifanelekileyo abavele balike nivele makugqibisela ikofu nesofa uyaqoka ikolo kaloku sisi bahamba nentombi yabo abayiqala uzofika kwaqusha so yona iyabazi abantu balapha bafamba ke ngoku bathi akho mntu sixelele umntu bayana then yena athumele uba ubana ngacelwa pha angazozosifamba benza kanjalo kudala abantu befobathi balinde ibalindile babonile babalindile bavele beze bafikile bonke nabo bongena phaa bayobanika Lapha kuzoba nzima hayi sizolondoza phambi uthanda ukoma pha sizokwazi wena ndithi ndim okay market yo ndithi njonga ndizokubeka phi kona ndikusondeza apha le nto ziphi ungathuki uthi ubulobe
Sinenkubo ezingafaniyo ngoku thina siyacela singamakubani ukuba asiyiqondi le nto esithathekayo ngoku sikwazi ukufikelela nayo esicela ngendlela esesiqhubeka siyayibona la futhi ngikhethayo kodwa besicela into yoba sicela ibhikile siyaqala ngentando ungaba ibhikile leyi sicela imali yayo yebhikile Oh,
sibe bantu ukuthi bajike kwenza amabhidane sikwazi ukuya phambili sosike ndifike kule ndawo ndiyikhopa akakwazi uba ndihlabele ngabo ithi ke makhehle yeba sinamkela apha ogasepha sicela into yoba uzawungena kulaa mzi le mpahla yenu eninayo nizawubeka laa mpahla yenu phaya nigadise umntu kuba amaxesha athothile ukunenzela nje uba maniyazi uba impahla ninoyibeka pha ijike kwangoku nibuke kuba ixesha litheni ileti ize ekwenteni ngoku thathinisise kulaa nto ndinika yona yaqonda ya enye nesithi ndancinci ngomzuzwana ndinongena kulaa nto ndimake bona bakhokhela basefa kule ndawo ndingayitholi kakuhle nempahla Ndizawukhetha abantu abazogada uba wena unaba abantu elanga lisaphume mpumalanga nezingane zilala zidlile umshukuthi umdala sasibekile umshukuthi umdala sasibekile kodwa kube ngithatha kwangoku ixesha lihambe noba nomeshaba afana balithele naye inkosi ihlukile inkosi ndigqibezela nje lothe intetha katata le siyanamkela apho makhethe apha khethe eba sinamkela
Sinyane kuthi. Awusithethela nje gqibela ndophinde utekwentenye masambe. Hayi man, hayi. Amathula ntabi. Umntwana ngibithetha abangoku. Hayi man, hayi khona man. Hayi khona. Amathula ntabi. Ngambena bengazi ukuthi yama nomathula ntabi. Watu wazishikula bunu usihamba tena. Siyelela Yehova. Siyelela lemisebenzi emihle. Siyelela lemisebenzi emihle. Siyelela lemisebenzi emihle. Siyelela lemisebenzi emihle. Siyelela Yehova. Abazange bambona
just every no
Damse asondele ngaphambili sizayivula ngokusesikweni kusikwa item number 2 ngokusavula ke ngoku inkqubo yalapha ke ekhapha ngomthandazo yonke iqala ngomthandazo kufanele sinikele ngophezulu uThixo khona kuze izinto ziyabe kakuhle nentsikelelo zibe khona sasiphala sinenge ngenyawo DJ Nkosi masinezele utata uDamse. Okay ke kanza uthandaza uThixo makhe ngithethe kwaba babini ngibonisa ke umzi wakwaNtibane umzi wakwaGasela umzi wakwaVayisi umzi wakwaNqobushe ngegama lenkosi. Enye into ke lento ndithi kufuna ndiyiswa amazwi ayenziwanga nguDamse lento ayenziwanga nguNtibane ayenziwanga nguVayisi ayenziwanga nguNqobushe nguThixo lo udibanise aba bobabini. Kanza uthandaza ke mfana wami njengoba ke ngoku ke uzekile kufuna ndiyiswa amazwi kuwe lento ezange ithethwe nje ngathethwa nguThixo. Umfazi ubalulekile ndawo yokuqala umfazi uxatyisiwe umndoda iyamxabisa umfazi wayo nomfazi uyayixabisa indoda ingalambi ngoba indoda ke yalambi yalahleka. Salwa igama lenkosi. Yabona xa ungafunda incwadi kaMateyu 19 oku Thixo akumanyileyo okanye oku Thixo akudibanisileyo makungahlulwa mntu. Uyabona ke emtshatweni indoda ngumfazi nguThixo nguSathane. uSathane ngilofuna athandaziswe angaqhekeza umtshato ngoba imitshato iphelile nje nguSathane. So ke ngondizawuthandaza ke moya ingcwele zandla zinamanxeba wena wakuhlabayo waphuma amanzi negazi nakumtshato usikelele ukuze nkosela amandla ubomeleze egameni lomtshato umzi wakwaNtibane umzi wakwaGasela umzi wakwaNqobushe umzi wakwaVayisi sibeka wena wafela inyaniso kulomtshato nkosela amandla ubelivumbe limandi ukuze bacebisane maloko igama lenkosi ukuze indoda njengoba indoda ihlale phansi nomkayo bacebisane ukuze izinto zilunge ngoba ukuba yenzekanga lonto umtshato uzukomelela abantu kufanele basebenzisane ngoba lithi ilizwi umfazi akekho ngaphandle kwendoda nendoda ikho ngaphandle komfazi yile yinyama kabantu njengoba wathi uThixo le yinyama yenyama yam. Umfazi ke ndithi xa ndimbiza ndithi yinyama yenyama yam. Njengoba uyindoda uba nexhala njengoba ndilapha ngazi umfazi wami utya ntoni na le nto ibonakalisa uba umfazi uyamthanda indoda uyayithanda zandla zinamanxeba kumkani kakumkani ivuvile kaYesu ngegama lenkosi Yesu Kristu Nkosi yethu amen. Wena Nkosi uyasi
Uyibambe DJ enkosi pha kuthatha udamse Nkosi kakhulu ngithe siyathandisa namhlanje sithandisa abantu abatsha bayavumelana pha etafileni ongathi uthando luseli ukuthi kuthiwa ke uthando liyabuka liyacenceshela kodwa masihambise kwisithethe sekhaya kwenjenje oku akho umuntu uzomke single apha ntintenteni ndiyathemba kwalapha eyadini ifa ukatshati khazifumanele umuntu uhlale naye mani baninzi basingle Nkosi Tithe masabe masakwisithethe sekhaya sakucela utata uT Mbiko konke noSiyanda baze ngaphambili kwenjenje ngoku sibasukulise ingoma evumayo Masinike kuwe tata sisithethe sekhaya akumnandi apho abantu sibathathisa abatsha kangaka sazoba manje Nkosi kakhulu program director mani thabathe ithuba ndibulise ke ndikhahlele kakhulu maniqale ndibulise ke Nkosi ngaye abazukulwane aba ndibulise usapho lwamazibula ndibulise ke amayelo mathando ngqobushe omhlehlwile ovala amadaka engenankomo omsinsana ndibulise kamawethu ndibulise ke zonke izihlobo nezalamane nomakhelwane nabantu balapha eGqulu ukuzithathela andinamazwi ke mangakanani yimini ke lena esekwe nguThixo Thixo ke sele sethethile ngaye utata obesuka apho utata uDax kodwa ke mina kunokwami ke ndifuna ukuthetha nje ndiqabaqaba nje ngesithethe sekhaya mhlambi basibona sesilapha eGqulu okanye ngubani unqobushe lo apha ndingathetha nje ndithi qabaqaba nje ngesithethe sekhaya sisizukuzuku sikakhanzi esi sisizukulwana sikaMbiko esinasi ngaso apha ekhaya ukwamkhulwa wami ke endafika ndogxumeka intente pha kwelasenqube emampondweni sithi sileqe inyebo kodwa ke imvelaphi yami ilapha ingcwaba likatata uMbiko tata omkhulu uMbiko lilapha silapha ke bantu bakuthi kungekho nto ingangako soyithetha ukubana nje lemini sikelelekile njengasithethe sekhaya bakhona abazozithetha kwindawo abazozithetha kodwa ndithi njengasithethe sekhaya sibulela kakhulu bana sibe nethuba bantu nomakoti dala ke siuvile lo msebenzi ulungiswa masingasolike ngoba izinto zikaThixo azibuzwa ubana kutheni lo msebenzi uzoqala ngexesha amaxesha ngakaThixo zonke izinto singapheniki bekufuneke kwenzeke ngexesha futhi singablame ibani singathi kutheni abantu bakwanqobushe basilibazisa ngalo mazwi asifuna ukuba bade bakhona abantu abazothetha ngokwendawo zabo kodwa ndiyonwaba kakhulu sibe silapha ekhaya ndimeke nonyana lo umzukulwane kuba ke abanye abantu angaqapheli ngenxa yabani isithobo nokuzalwa ngumninawe kumadala lokukhehlela lapha andinamazwi ke mphathi inkqubo esizowathetha mangako bakhona abantu abazothetha kwezinye indawo kufuneke bethethe kuzo ndiyawude ndiphazame ndingene kwindawo emfama ndingene kuzo enkosi kakhulu
nonke. Siyanamkela ekhaya namhlanje. Siyanamkela ekhaya namhlanje nonke. Ufuna ukuthi mina masonwabile abekhaya. Ufuna ubuya mva kuba sizintane kuyimisela ntona abekhaya. Kodwa namhlanje siyimisa kumnandi. Siyimisa intende namhlanje kumnandi kungekho ntwimbi kulumzi katata uNtshontsho uMastish ubanga indawo namhlanje utshata umnumzana umzukulwana kanye kum umntakwethu akho nto ininzi ndizoyithetha umuntu lapha wamkelekile masikhule enhliziyo sonwabile akho nto. Thoma ndingawutyala selilizela beyaphuma kwenze nje kanjalo nazo ke abawaphosile ke isijebisi ekhaya ke bathetha futhi omnye futhi wakha futhi nomnye futhi waphinda wakha so nje bashumayele xa kuphela otherwise sise right mosi apha ngoku masihambele phambili ndifuna sihambe ngoku siye phaa kulwamkelo kudala ndibona ubana kuyatshisa apha ententeni abanye bethu banxiba ngamifaco kodwa nami ndithe ngisobona ubana xapha ke u-black and white abrada nama ndokhangela iskipa sami sino-black and white noba nje ukhatha ndingenayo nje ontombela banixelanga noba kunceda ukhatha kuthiwa fika apha ngo-9 before u-9 xa ndifikayo apha nabo bayabhidizela banxiba u-black and white imibhaco yakhona zokupeyina la izogwakho. Alright masihambe ngoku ngicela size kulwamkelo ngoku sacela umongezi nomqhuphu kwakunye naye uzamekile Mbiko azosamkela apha ekhapha ndiyabona utata ngapha naye uthe ijasi nami ndizithe ijasi yam khona ukuze samkeleke sikwazi ukukhulula ijasi sicela umsukumise DJ. Cela ungangithwalisa negala cela unganganga mina ngaqoqela indaba ongayazi ngithwalisisa negala cela unganganga sengahlale ngiphethe isithombe sakhe ephaketheni ngoba ngihlale ngilethe ukuthi yeyabona ngoma sengahlale ngiphethe isithombe sakhe subali thongeni abekomelana ngiyafile awale besebenzelana uyajabula umphefumulo imufana nesibukwe ngathi ungadlala uzungwamzele bafweni uzubaxoxele elinye ilanga ngoba usibali ufuna ukuba usibali le ntombi kumele kube ngeyami ufuna ukuba usibali le ntombi kumele kube ngeyami inuma nithongile katafile leso ngebuyo ngicabanga alright uyibambe DJ ibambe ke DJ sinikezele kotata bazothi basamkele ke apha ke ekhapha enkosi. Mandizibulisele kumphathi wenkqubo ndibulise kutata osivuleleyo apha ngenkonzo ndibulise kwizihlobo esiqalayo ukuzibona namhlanje ndibulise umzi wakwaYeli oZulu Ntombela oMathanda omhlehluweni ndibulise wonke umuntu walapha eGqulu ngelihle igama lenkosi amen. Umongezi le uthethayo ome njengomuntu ozonamkela kule ndawo kodwa ke phambi koba ndinamkele mandiqale ndicebise apha kumakoti nakwabanye abantu mhlawumbi abazohamba bebone amadoda apha kwaZulu. Abantu bakwaZulu ngabantu abahle njengobabona ngabantu abapholileyo abakhawulezi banomsindi ngabantu abanyamezelayo kamba siye sanyamezela ke kwade kwabetho 1 singekaqalisi sinyamezele kuba siyanyamezela kodwa yona ndibaleke kakhulu bakhohlakele kuzawufuneka ke uyiqaphele lo ndawo sisi sikhohlakele kakhulu yabona ngosesilambe kakhulu ngoku
sesikhohlakele. Kodwa-ke kuyo yonke loo nto sicela wonke umuntu akhululeke, athethe afanele ukukuthetha, enze afanele ukwenza. Wonke umuntu akhulule ibhatyi onwabe. Sinithanda nonke apha ekhaya. Sanga singonwaba kungabikho namnye oyothi akhathazeke. Enkosi kakhulu. Mandithathe lithuba lincinci ngoba msekahlile elokuba nam ndizibulisele ndizisala ngomthinjana wonke olapha ekhaya. Setshilo ke umphathi qhubo uxa wam uzichazile ndingulozamekilele mchaza ke mnake wakwambiko isola mhlaba wasenquba wathatha umntana wam ke apha ekhaya khona uzozayigxoba nxa amaxesha Nkosi. Sibampheni izandla besehla ngolohlobo lozakuthi Ndimi apha ke mna ndingumantibani elilanga nezintaba zindimamele. Sithunyana msasingisha ndizikhulula isicathulo. Oh, kodwa ndinguno ngqawusi into mkamhlakaze nodisa intaba zakwaXhosa. Mbona nina lonje ubonayo. Ndibona manzolwandle yaluzela na. Hayi, yipi kwintsake enhle kwilizwe liphela yini namadoda. Hayi, ngumfazi intsika yendlu yeAfrika, intsika yezizwe zonke. Oh, kodwa Zulu zizofika izikrelemnqa zingezizozakusa zizenzonozakusa azobhuduzela amabhedengwe bhibhidla amazinyo ebhude bhaba mexela umbhalo kodwa zibambe bhethe azokulahlekisa kulukuhla amalokonya kodwa zuyazi unesithembiso wasenza phambi kwethu sonke. Magasela sizawufika nakuwizilingo nezikrelemnqa kodwa zuqina uxhathise zuxhathise ude woyise uxhathise uxela amagorha kowena omathaba mazebhunqiswa amabele sikhukukazi esimaphiko-phiko ndlezane egxela abalibanzile ukuphalazela amanzi odandatheko. Zulu, Ntambela, Mhlehlo, Mthanda, Ubushe, Ndabezitha zumphathe kakuhle uMagasela zeniphathane ngothando nangenhlonipho zenipalazelana imbilini zenu ngoba eXhoseni sinentetho ethi usana olungakhaliyo lufele embelekweni. Udatho wasemlungwini demands come to small packaging. Indeed, you are the one, you are the pillar. Ungumqolo, uyinsika. Njengoba namhlanje siyabhiyoza sizinzile ngenxa yakho. Magasela Enkosi ngokuvuselela izazela kwethu. Enkosi mntasekhaya nangokuzijula ijacu. Ngaphandle kwakho besophalala isizwe sikhushe. Mandikiyeke Zulu, mandikiyeke nawo Magasela abafazi bale ndawo bandikrobela. Vakashele kaya lamwe babo awe yefuni yeyulele iti weno vakashele kaya lamwe hey kwasewashushu ngasenta kwashushu kwasithandisa abantu abathaka ndikubanje kunje Mtrasisi ndakwexelela Masiambe kuthiwa ngaye xesha masizama ukubaleka kuthiwa ngoku masiambe sifuna ubona amakhosi bethu kwengoku singontombela ndinguNtombela lo lapha ngokusekhaya nguNtombela nami esando sibona xa ndiphuma egeyithini kaloku kabufika kwafuna ukubuza isiduko so xa ndiphuma emzini kuthiwa khona umcimbi
buza kulowa bana kukwabani pha uhambe yongena uzofika ukuzilingile nguNtombela kwami ndasiwendini enkulu yonke into ezimandi pha xa kuthiwa kumndilili wena usiwendini enkulu kube nguNtombela sakucela abakhozi ngokuba sondele DJ wenza ngesiqhele beseza abakhozi Babe DJ sizaqala pha kutata naba ke abakhozi bethu abaphathi bomcimbi abona abantu besimenga abapha ekhapha kweligubu ukhala kwaNtombela sibontombela namhlanje asibahle tata ngicela ngizela kuwe intombi le ya kwampasi kwamathabe kwatho sizolendisa kweli khaya lalapha umhla omuhle simweni uba nathi nikhululeke singompasi odwa umshishikazi webhantsha kantombazana sinabhongo nathi nomhle omuhle wabantwana ngiyevakala ngiyevakala uMantibane sisisuku sami umama wakhe ungumzukulwana ngiyabona ndiyaphumka iyakhomba le nto baleli iphephe ngembulu kodwa zingandibheke ebusweni apha ebusweni ndinihle fana nomzukulwana wami isisuku sami ke ndizawubeka ngolu hlobo umzukulwana andizongena kakhulu kuyo sengithethile naye esisuku sami Mantibane ndifuna ke ndingene apha ke ngoku umkhwenyana amafitshane nje endizawabeka ndimvile ukufundisa wabekile kodwa nam ndingenele ukubeka ukwenzela uba azathi xa kukho indawo engathi ithi ecaleni bamane bekhumbuzana uba wathini utatomkhulu ndiyeleka ke emazwini abesethethwe ngumfundisi ndiwathandile akukho apho ungekho khona isiphazana kodwa kuhlalwa phantsi uboniswana ilungiswe loo nto uba ke kuyegqitha apha ekubonisaneni likhona ikhaya uba iyegqitha apha ekhayeni lakwaNokuthi likhona ikhaya lakwaNtibane ndicinga uba ziyaphelela izinto xa sifika kwaNtibane akho nto ke thina esohlulayo hayi asohlulwe ngabantwana bethu ndizama ukuthi ke maNokuthi ndicela uba sibambisane ngalo mntwana njengoba senditshilo ndathi iziphazamo zibekho kodwa umntu uyaboniswa ngithanda loo ndawo ungasuke uthathe ngolaka umkhomba indlela kuba umntu uyaphazama enkosi Naba namdevakala cha mna lo mntwana ndalaba ndizawuthi ngumzukulwana kum kodwa ukhona omdala kunam ndingomncinci mna ndanoba ndiyibeka kakuhle kodwa ikhona into ebundiphazamisa ke ngoku ngenxa yeenkqubo ezingafaniyo ndikubhideka ikho into befama ndiyenzile uqala mna before ndithethe nabo abantwana yebo ngoku ndizawuxakwa ke ngoku uthi esinqeni sebhlukwe ndithi qhiqhaphu neyam into noba kona ayindiphathi kakuhle ngohlobo bendizime ngalo uba ndizawukwenza ngalo ndinamazwi ke nam ngoku endiwabe ngaphakathi apha kum endinganokwazi uwathetha ingenzekanga le nto bendiyicinga uba mayenzeke ngohlobo efanele uba mayenzeke ngalo andaba ndizayibeka ndithi ke ngoku okanye mphathi inkqubo ndithini sinquluqe sobabini okanye mhlawumbi ndicele abaphaba onikazikhaya andiyazi
ndawungahambi kakuhle uba le nto ayenzekanga ngale ndlela bendicinga uba mayenzeke ngayo. Eyona nto ibalulekileyo bendiyicinga mna bendithi ndizawube ndimcele umkhwenyana lo akahambe nabafana kancinci aphinde abuye ke ngoku ndizokwazi ke ngokuthetha naye phucukileyo ndizawubhideka ngoku ndala uba ndiyavumelekazi. Aslauhlala phansi sikwazi tu Ni
Ulindizele DJ oyibambe DJ eyona nto ebalulekileyo ngumbulelo kumanqobushe ngoku ndamkela esikhalazweni sam lokubana mhlawumbi komnye umntu ayingenanga kakuhle loo nto ayinangxaki kodwa mandibulele manqobushe kodwa ndamkela eyona nto ke ngoku ndizayibhekisa apha kubazukulwana bam ngabazukulwana bam bobabini abo njengoba ngoku sithetha nani okungahambanga kakuhle kobonwa nguNkulunkulu nina sele nikwenzile okuhle ngoba uye wanikhanyisela uNkulunkulu into yoba manimanyane ngaphaya koko ukwilizwe elimnandi elike lathethwa ngumvuli inkonzo yethu apha wathi umfazi makathethane nendoda yakhe indoda mayithethane nomfazi wayo landichukumisa lelizwi ngoba besithe sihleli phaya ekhayeni phambi koba size apha kwakho izithethe ezithethayo njengoba sikhutsha uba masize apha kwakho sithethe isithile elithethe elilizwi lithethwa ngulotata yiloo nto ndithi mandilingqine elilizwi lithethwa ngulotata ngoba nathi njengoba silapha nje sizongqina kwabantwana bobabini njengoba bona bethe bamanyana sizongqina olumanyana ngoba number 1 bamanyanise uNqobushe noGaselo nokulila uMaselankomo uphangela ushaka bathi ngwi nababini nihlobene ukusukela namhlanje ukuya phambili qha into ke ngokwendingayisho kwabazukulwana olumanyano lwethu balenzileyo lawuchithwa ngabo sinqwenela ke ize bangaluchitho olumanyano luqhubeke lubheke phambili njengoba benzile sawuhlobana phela manqobushe uba abantwana bethu bayeva kodwa ke kukho indawo endiyithunyiweyo ke ngonam ngumkhuluwa wam wathi ize ndithi kwaNqobushe ukuba ngaba kuke kwakho mhlawumbi
into engahambi kakuhle okanye unyawo lungahambi kakuhle apha kumzukulwana ize noko bangamjaji ngendlela ethe mhlawumbi bakhathazeke badeske noko balahle itawela ndingatsho ize uba ngaba bayaboba bayohluleka nyani bayayala bathini bayabonisa phaa naphaa phaa akuboniseki ize bambize bamxelele bathi mkhosi khona into engahambi kakuhle apha sizamile samqala u-1 sangena sathi 2 sangena sathi 3 sohlulekile ngezipesa kunamba 4 ngoku ndithetha ukuthi ke ngaloo mazwi andiwatshiya apha ekhaya nalo myalezo ndiwuyaleziweyo mna ngokunokwam ndilingqina qha babantwana ndisinesi sicelo ke sokuba noko bangahlukaniswa bubudenge ize bahlukaniswe yinto ebalulekileyo ibithe yafika loo nto kodwa ibe yinto ephathekayo zikhona into ezingaphathekiyo ezimosha abantu enkosi Magwai ay dingi ngumama mamthozamile Magwai esasukuma kanjalo mandibulise ke ikhaya lomqubushe ndibulise nekhaya lezi bakhozi bakho sibulise noNtibane ngelihle igama lenkosi amen bathi ngenxa yalo amen andinguye uThozamile Magwai ndingumninawe wakhe kodwa ke ngenxa yokuba nam wethu sendakhula sangumkhulu wabantu aba sendifikile kwi-half ye-decade ndikule ntsimi bangena kuyo so ke ingako ndimile khona ukuze ndikhuthaze ukukhuthaza kwam kungangachaphazeli bona bodwa kungachaphazela nomnye umuntu otshatileyo so ke ndine-point nje endiye ndazibalula kuthethi abantu asebegqithile apha phambi kwam ndibavile bakhuthazile so ke ndizokwaleka ezi zinto sebezithethile nalento erhalela ukuthi amen sekwathuleka gqithi wenzeka nisenandoyikisa le ndlela enithule ngayo alright okokuqala ke kuthiwe ndikhuthaza kweli cala lomfana kutsho ukuthi ke ngoku ndizogaya ivote ndigayela uzizi andikalivanga igama lalapha ekhaya so zabe ndimbiza ngela ngumntanam andimgoduse ngumntanam ubantu nokunathi bandimosha bandithathela abantu abam bobabini abantwana njengoba bemane befika besiza be-St Patrick's bezofunda mna phe St Patrick's ndifeni bashumayele bakholwe babathatha ke aba bobabini ngokwezana kwabo so kandibabiza amagama uzizipho no-abongile ninganisoli ndibiza abantu abam awu amen so ke bantu into ebalulekileyo ke apha emtshatweni ndifuna eyokuqala enzoyikhankanya i-understanding nimele ni-understandane nalo mntu otshate naye futhi ke enye into ndifuna ukuyitsho imitshato yabantu ayifani ungaboni mna ngale ndlela endenza ngayo kowam umtshato ucinga uba nawe izokusebenzela kufanele owakho umtshato ube unique yiba nezipayisi ezithe wena ungazikopa izinto ezipositive oqondayo uba zikubeka endaweni kodwa ungafuni ukufanisa umtshato wam nowakho
ayifani imitshato. Enye into engisebenzelayo wena ingangakusebenzeli okanye wena ungayithanda kodwa uZizipho angayithandi. So ke ngoku kufuneke ube ngumuntu okwazi ukucompromise. If ever awukwazi ukucompromise, awukho ready for ukuba nonkosikazi okanye awukho ready for ukuba nomyeni Zizipho. Bekumele uba ube ngumuntu okwazi ukucompromise, ukwenzelelela ngamanye amazwi. Khona ukuze ukwazi ukufithisha lo nibe kwi level eyi1. Nisho nihambe ni kwi level eyi1. Amen. Understanding. Sikhona so? Amen. Yeah. I-communication yonke into ndike yabalulwa ke lapha indaba ye-communication. Kumele yonke into ocinga ukuyenza, yonke into niya communicate. If ever ichaphazela into zemali, communication. If ever ichaphazela abantwana, communication nobabini. If ever u-anti umakhulu unemali ayicelayo, uya communicate. If ever ngapha ekhaya le ebukhweni khona imali ecelayo Zizipho, awuthatha imali ubantu engayazi, communicate. Bakhona abantu? I-communication ihamba ne-understanding. Yabona na? Alright. Andifuna ujaha ixesha elide ndilapha. Enye ndifuna uyibalula yi-flexibility. Kumele ube flexible. Ukwazi ukuvumela yonke into afuna ukwenzisa yona lo. Enye into siphila kweli xesha yabo. Njengoba ningapha kude. Njengoba ningapha kude nje ningekho lapha phambi kwabazali naphambi kwabantu balapha emzini manditsho. Mvumela abe yila ntombi. Omthathe eyiyo. Amen. Yaqonda? Khona ukuze ungazuhamba ulandela ezinye izigate. Ubeke wathi ungaphaya ekudeni. Ubeke wathi ungaphaya ekudeni umkakho ube uphinde umngqale lama brown ezinantsika. Uzomshiya. So makahlale emhle. Eyilantombi. Kodwa ezazi ukuba ingumfazi. Lento yokuba ungumfazi yona kufuneka ingasuka apha kuwe Zizipho. Kodwa uhlale uyilantombi. I mean uhlale ungumfazi kodwa pha ube yilantombi eyithandwe ngabantu. Ka uzilungiseleli mendo. Ubeke wathi usokwenda uyeke ukuzilungisa yakushindo. Funeke abantu be flexible for zonke ezo zinto. Ungabi indoda esikhoso, ngoba indoda esikhoso apha ebhumeni. Yeah. Enye into ebalulekileyo, love one another. Always. Yes. Thandanani. Always. Iba nezinto ezisispark kulo mtshato wenu. Ukhona abantu okanye ukhangulala izolo lawo. Makube khona izinto ezisispark emtshatweni. Sinibone ngamanye amaxesha ni kwezindawo zidura ukutyiwa kuzo. Enye into ebalulekileyo kufuneke uhlale uzama uba uyindoda. Hlala ugova. Kungapheli imali. Yavaka? Kungapheli imali ngoba kube kwaphela imali endodeni kuba nzima. Kuba nzima kwabanye bade bahambe. Abanye alo bayayithanda abantwana. So bade badecide ukuhamba. Ndikhumbula kwaminyaka ngapha eMarikana beke kwa strike. Komoka amakoti abamkani. Ngaba besithi ixesha bafuna uthetha indaba zabo. Yazi babahamba baphinde babuya basophindela emsebenzini abanye. Mna ndiye ndithi uba yengowami yenza ithi awuzubuya. Alright, so love one another. Makube khona izanto zisipakishayo kuphunywa sometimes ndade abantwana niphume ibe sezindaweni ezirayithi khona ukuze yonke lento ihlale ivutha uthando ligcinwa ngezinto ezenza ube mnandi emtshatweni. So andifuni ke ukuniwastela ixesha sebekhalazile ngapha ya enkosi.
Danko siphele izandla sasuka phakathi kwethu ngaye utata. Ebese sikhuthazela ukuthi communicate, compromise, be flexible. Masi yabele phambili kupha ngenxa yexesha ndabona athi balambile. Omakhulu bethu konyelwa ziswekile notamkhulu. Hey, sinyamezeleni madoda. Kodwa ke kuDecember every day ngoku masihambe DJ kangisukumisele omama. Siyabomama ngoku ukhona ke umama ozawuza mama unoDanile Khabakophe. Mama unoDanile Tsosuku. Hayibo. Hayibo. Hey. Hawe. Kongo mame. Kongo. Kongo mama. Ai Kongo mame. Kongo. Kongo mama. Babe DJ omakhulu bama abase flexible abase fresh man. Oh, zikhona iswekile lapha bona. Asam. Ngenxa yexesha manikele kuwe naba ke umama. Mandibulise umzwa amagasela, ndibulise umzwa amanqobutshe, ndibulise nentente yonke bethu elapha. Ngegama kaYesu Kristu yethu, amen. Amen. Sizoma apha abantu akwethu. Sizothela nabazukulwana, abazukulwana abapha kuthi. Sizothetha nawe makoti mntanami. Niulanda onikuyo nihlala kuyo. Ndifuna ukuthi mina uba zikhona izigquthu ezivelayo phakathi kwakho nobantu. Uzungaqala mntanami uziseke wena. Uzuzisapha kobhuti bakhona abantu bomzwakho. Ungathathi ixuku lethu olithela ngapha. Zoqala bakuthi intombazana. Ukwenze into kusibona basizaluhoya na. Uyawubigqithisa xa singaluhoyi uligqithiseke. Kodwa qala ungabi natshomi abaza kubhukuqa emzini wakho. Ubakhethe ubahluze ubajonge. Utshomi yazibonela kumbona ba lo yandikhupha emzini. Lo uyandomela xa ndibeka ingxaki yami. Ingxaki yakho bakhetha abantu mayibike kuba hey imeko yami ithi ngoku, imeko yami ithi ngoku. Hayi kubo bonke ngoba bakuthandi bonke. Bakuthandi lokho abantu emzini mntana. Zubakhethe kotshomi. Khona into sizayithetha kwesibamzela ixesha. Bantu vibe uba kuthumka. Ufuna unxibe ibhluko zanxibe ibhlukhwe ngoba kaloku uzomchiya wena uye kwabanye. Naye ndiyamxhasa ufuna unxibe uyinxibe. Uba kanjani unxibe ibhlukhwe? Ufuna isivumelwano. Unxibe isivumelwano ngoba uzakuchiya. Ngoba kubona eminenze emihle akazuyazi ngoba uyeqhube ngeziloko. Kodwa xa uzapha ekhayeni isitshotsho ntwana iqhiyeni lokho. Isitshotsho ntwana iqhiyeni lokho ndiyaxhasa. Ngazibhezela nje kodwa kude kodwa uzaphe yadini uzopheka lo makhuluthi ubhinqi isitshwetshwe uhlo bangabe kana bethe inhloko kamntana wezipheko enkosi So, sibekele zenu masozinyamezela man. Sesesawuphuma ngoku. Nokwana kuyaqhuma pick up. Nizawutya. Nje ndinguntombela namhlanje xa lapha. Kule ndawo ndinguntombela xa ndiphuma ngaphandle ngobize sami isiduku ke ngoku. Okwangoku ndisenguntombela sawucela ngosepha kumnikelo. Akubhalwa ngabana ngubana bazawuza kumnikelo sicela nje ababebekiwe kumnikelo baze ngaphambili okwabo. Bye.
ufile bo Ngemukola ke limhlophe Kodwe ngumomo Awunabo noma sonto Ufile bo Ngemukola ke limhlophe Awunabo noma nefendo Ufile bo Neshubu yake amadanyani Kodwe ngumomo Awunabo noma nefendo Ufile bo Neshubu yake amadanyani Kodwe ngumomo bathethe nabo ubana baza ngantoni Jabulisa tete Gama likaYesu Kristu amen Ndicela ukusukuma ngalo mzukulwane nimgcine bakhozi ngumntwana lo ngumntwana kazi kwanto mazisi ndicela nimgcine Zizipho ubaphathe kakuhle abantu bomzakho mntana ndiyakwazi ke wena ugesi mkhwenyana umphathe kakuhle mazisi umphathe kakuhle mntana mazisi sibomakhulu bakhe njengoba ndiwathetha nowamabini khona umama uzothetha Amen. Amen. Kodwa ngizayithetha ke mina. Ukungqina nje kulamazwi athetha ngomama. Ndingumakhulu wakhe ke nami, ngumkhulu walo ndingumninawe. Bantwana bakaThixo, ndinento endiyithandileyo. Ndiyayithanda indawo ethetha ngothando, bantwana bakaThixo. Zizipho ndiyabona niphuthaphutha apha etafuleni. Akwazi kunganje ke bantwana bam. Niphuthaphutane niphaya kulaa ndawo. Bantwana bakaThixo ndibona umbono omhle ayihlange into ndiyibona ndiyamthanda umntu othanda omnye umntu ngoba lo nam ndifuna uthando ngokehlekazi ndifuna uthando abantwana bakaThixo ndisendarhalwa umye nam sivuselela umtshato hayi ndisendarhala abantwana bakaThixo kangaka into yobana Zizipho mntanam mzukulwana ndiyazi nento kamzukulwana zange ke nditsho mzukulwana kodwa ke ndiyatsho uba kulilungelo loba ndithi mzukulwana ndifuna into yoba umyeni umphathe kakuhle abantu basenqubushe bakwanqubushe bayakhulula mntanam uba unxiba ibhruku ngoba kaloku uzawuthi ukunxibela amajelimani ufihle ngamaqatha amaqatha ungawafihli uzawuthi ubufihle lamaqatha umkhwenyana ahambe bona imilenze emihle emikhulu apha ngaphandle kufuneka ugqebheze isivumelwano kodwa xa ubuya ungayinyini isketshi uyinxibe mntana utsho uveze lana ntsika uyayibona unxibe ngolo hlobo uyayibona uyakhululwa ndiyayibulela abantwana bakaThixo le nto intle le nto niyenzileyo xa uxabana ke nomyeni ixabana iphela apha endlini umini angayiva nalo mntana angayiva nibakhuphele phandle kuxatyane ngoku uphinde kuhlekwa abantwana bangayiboni ndithe ndoma ke abantwana bakaThixo andikwazi nothetha Uthe ngophendula ke ngoku impendulo kosingaye
DJ ndicela sisukumise osingaye bezawuphendula kuyo yonke lento bisenzeka apha before siyonikela ke sibona uba impahla ezi ziza kubani emveni koko iphendulile. Siyabonga Singaye. Baba Zenti, I'm born with Baba Zenti. On casa mai senti mamas, mi prendo le niente babas. Non tengo pulso con le senti, escucha biting. Kolo. Molweni Tente. Molweni Tente. Abantu balambila. Molweni Tente. Ndithi mandibulise. Ndingubantu igama uVice Fana. Unyana kaBongani. Umzukulwana unyana kaBongani noYuvoni unofikile igama lasemzini ngokuzalwa yena esuka ngabe Bloemfontein kodwa ke mina ke utata engwalapha umzukulwana kaMadala ke uBangda ngibona ngathi uMadala seyikhathele noNansika noNombeko noThobile ngokwalapha ndithi mandibulise ngegama likaYesu amen ndithi mandithathe lithuba silinikwayo ilali ngabahlali abakhoyo apha bonke abantu abakhoyo basinike lithuba ukuba sizithethelele nathi siziphendulele ngoku akho nto ndizoyiphendula ingako ngoba yonke into ibithethwa apha ndiyivile ingene apha yahlala apha ikaphumi ngapha ndiqonda izophuma futhi ndithi ke kodwa kuyo yonke into ibithethwa apha ithethwa yifemeli yakulo mfazi wam uAmvuyele ithethwa yifemeli eyasekhaya eyalapha ekhaya kwaMathanga ndivile endezonto ezo ayizonto ezo nokwanike umuntu uthatha kade yonke into ethethwe apha ndiyayiva ndivile andisho nomfazi wami uyivile ndithi ndiyabulela yonke iziyalo zonke into ethethwe apha ndiyabulela kakhulu futhi ngokungazenzisiyo ndibulela nalapha kubantu kwethu nalapha kotata omncinci konke usukela kutata nje konke otsho ntona abantu bandithi abantu kwethu konke usukela kotata omncinci konke usukela komakhulu konke ba wayenzela umsebenzi wempumelelo ngohlobo ngoba lokho apha ekhaya noko sithi asibaninzanga kangangoko ngoba uba bekuthiwa sibaninzi le yathi bebigcwele ngamathungu amathanda kuphela ngaphandle komagasela bebigcwele ngamathanda kuphela kodwa ke ukhona uMvuyele uzolungisa loo nto uba masibe baninzi apha ekhaya eziba sibona nanku umathanda uzokwandisela igama nako umathanda phinde ke ndibulele noNansika Amvuyele ntona ke ndiyabona uba sinimnika noNansika imnika namagwinya wanxiba i-short skirt alithandi hayi ndithanda kodwa ke ndizothini ndithetha abantu abadala zomamele kodwa i-short skirt limit ingavezi iveze nalapha ezantsi kwezindawo ezifihlakele ezindawo ezifihlakele masihlale zifihlakele mazingahlali zivezwa ngoku ke ndibulela naye umfazi wami lo hayi sihlala ngapha nje sikude kunabazali hayi siyaphathisana
hayi saphathisana futhi kakuhle akho nto ide ifundisa uba ndide ndizoxela apha ekhaya sihleli phayana sakhile sihleli nje kakuhle nabantwana bonke sihleli kakuhle phayana akho nto ifundisa uba zizapha ndiyabulela ke uyabona uzotshintsha inzala yalapha ekhaya uzoyinika izitho apha hayi ndiyabona izitho zinqabile kodwa uyabona ukuqala apha kulo mfana uze phaa kule ntombi yam indala konke nje izitho zikhona batyebile wangangam nam ndandingakhukhulani ngangaka ndandikhule ndiliceconyana elifana nomcimbi kodwa heyi hayi yapheka lo mfazi wamagasela ndiyabulela Alana siyakize lokugqibela Nkosi siyabulela sicela uncebisa ke ngokubhalwanga into yobana sithi ngubani kodwa kuthiwe khangoku abancebisi Esicela utata omkhulu ingubo nomnqwazi. Zala ingubo nomnqwazi. Cela utata omncinci ingubo nomnqwazi. Cela umakhulu isikhoshi ishweshwe iqhiya nepheyile ifast food. Cela umomncinci isikhoshi ishweshwe iqhiya nefast food. Ngicela ufuna impahla ingubo ziyi-20 comfort zi-5 imiqamelo mine ifast food zi-15 izishweshwe ziyi-4 iqhiya ziyi-7 isikhafu ziyi-2 iseti zekomiki ziyi-3 ikomi iyi-1 seti yeglasi iyi-1 itray iyi-1 microwave iyi-1 isikrele siyi-1 ikhuba liyi-1 izikhoshi zi-6 iditshi ziyi-2 ijaki iyi-1 ironing board iyi-1 iplate ziyi-8 ungqawu sayi-6 u-1 itafile enezitulo iyi-1 ibhedi iyi-1 bedroom suit iyi-1 3-piece wekhabhathi iwardrobe sistofu 4 plate isofa seti yesosipani iketile izitya ziyi-2 itotali 63. Yes. Hello, Sana. Hello, Nana. I need 10 songs. Mama.
Inkomo ziyalilelwa. Kubi wenja kubi inkomo ziyalilelwa. Inkomo ziyalilelwa. Kuthiwa ndingamakhumsha abantrasisi. Kuthiwa ndingamakhumsha. Andifuni noyingqina. DJ. Isafika kwajikelele. Isafika kwajikelele. Isafika kwajikelele. Su. Usebutsheni bakho. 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 Usebutsheni Uleli uMr Mbiko uphumzile khaba kophi i-writing lapho bebangugqirha lo bebhala apha kona sicela nje ubulelwa hayi jonga begqibele yabona pha DJ kasikumisele nje uMr Mbiko kwakunye naye kuphumzile bezosenzela umbulelo ke siyilali singontombe lapho sonke isidingana sikonkosiye nyani isatsho kamandi kanje lena wayibona ayifuni Alright, okay. Ukhona abantu abaziswa nje bozi nje umzuzu nje abemnye ngizosho ningene tata. Siyaxolisa bazalwana ngenxa yexesha ndizulibazisa. Apha ndiqolela ukombesa utata kamonokazana wam ngale ngubo nesankwani ndiphinde singumzwa kwamathanda sembese umkhozi ongumama ityali yisishweshwe iqhiya kodwa liyaphela la nto kuthiwa emzini kwalontsha zothu umlilo soqhwaya zigugu ngoku yes Mandada wafakala na ngicela ukuthetha zange ndathetha phaa ngobantu banga ndiyaqala namhlanje ngqo ngicela ukuthetha ithi ke laa nto ndibona umsebenzi ongaka mna wenziwe apha ekhaya kwakuhle wolu hlobo lile ingase umntwana lo umntana sekhaya lo
aqiniseke kunzima kolanda akuyo awumandanga ubuhlungu uyahamba ugileke phinde ugileke uba ngajonga inzima le usibhide kuba usenzela ntoni usifune wena uba ndiyenzela ntoni le nto ndithetha ukuthi mna ndibulela umzi wonke lwasekhweni apha suka khona emangcubuleni nomzwanqumbo soyena odlehluwe loo suku lontombeni omsinza ndimana ukuthi kuloo ndawo ndimana ukuthi enkosi ngoba lokho ngiyajala endawo namthintintini mna ndiyanibulisa xa ninonke mziwa lapho bethuna isikakhulu ngokusesizimaza kakhulu apha ekhaya kungabikho nto kuthiwa wathini kanti ivemntu nangothiwa lo uye wabheka phaa umnye wabheka phaa umnye wabheka phaa ethi ukuthi ndiyanibulela kakhulu naba benevele baqalisa kwasekuqaleni uncedisa apha ekhaya ndiyababulela kakhulu iyo nto ndithanda kakhulu ukubona nabakhwenyana aba nabafekazi aba yeyi engasi into mayiqine ngabikho nto zabatyekatyeka mayiqine kakhulu ndifuna iqine ukwedlula iqine ithi ngqe uyabona ungabikho nto ehamba pha ihamba napha ebantu abakwethu ndithetha ukuthi ndiyabona ndibulela gqithi yabona apha umzi wethu emzi walapha ekhaya mkhulu nguna ngenxa yenu mkhulu ngenxa yenu ndithetha ukuthi yonke into ke ndithetha ukuthi ndiyabulela bethuna kakhulu nangomso naphina ize kube njalo bethuna bakhozi bam nabatwentoto hayi khona bazame siqine ngapha nangapha ngabikho ndawo ndisatsho usatsho mna nangoku mawuqine ngapha nangapha ungabikho ndawo ityafleyo ungabikho ndawo ityafleyo thena ukuthi nonke bethuna ndiyanibulela nonke njengoba nilapha ndakhobe ndikhethayo uba lo ubani noke lapha ngena kaloku sihleli ngani akho mntu awuzayenze into yedwa umntu uyenza into nabantu uba ngabantu zathi mna ndenzayo into yam ndodwa zilahlekile ngaba ndiyaxoka na thetha ukuthi ke andiyothetha kakhulu ndiyawumbulelo kakhulu engase ungabikho nto izazibazanile ubangaba umakoti ulengani ngamxelela ubangaba nina indawo engakhoniyo ndimxelela benibulela apho ngoku masingene nje ku-item yethu yokugqibela so siyabe sikhangela ihlelo lokutya ke ngoku dala silambile uvalo ngomthandazo utata uMarhwayi. Okay, uvalo ngomthandazo utata uMarhwayi. Mna ndingutata uMarhwayi qha ndizagqibezela into encinci apha kutata omkhulu. Sicela after kuvalwe ngomthandazo abakhozi aba bebelapha babuyele kulaa ndawo bebekuyo sizokwazi ubahoya and then wonke omnye umntu ashiyeke apha ententeni ulibele nje loo nto tamkhulu. Inkosi. Tata Marhwayi sicela wena usondele mani besibahle kuhlanjiwe namhlanje abantu abaninzi ndabona no-KDJ nxa ixesha bendicela laa list bizokwembesa nisiboleke enzela uba besizame ixesha benze uba ingafundwa yonke kusafundwa yona ngoku enze uba sizokwazi uzenzela sesisodwa. Sikhubelane amehlo ndizawenza bemfutshane ukwenzela uba ungaphinde kubekho umntu othithi ixesha. Siyathandaza baba wethu ingcwele Thixo wethu onamandla onke nasemveni kwemini sibonge kakhulu kube kuhle Thixo wethu onamandla
umsebenzi okhelwe kuwe siyabonga ngawo. Bless your people Thixo wethu namandla as they taking this journey, ube nabo ubagcine ngamaxesha onke egameni lika Yesu waseNazaretha, ubakhumbuze ukuthi nguwe okwaziyo ukwenza zonke izinto zenzeke egameni lika Yesu onamandla onke. Amen. Samkela ufefe. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Ghost may rest and abide with us now and forevermore. Amen.